musidɗo an enɗan e diina, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiɗen e lewru donkin ɗum balɗe ɓurɗe moƴƴude ɗen e balɗe aduna on fof majje. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala yolɗinanima yanyanima heddulayya on ñande julde ma bimbi julde ma bimbiti julde ma bimbiti nden ñande ɗon e ɗon futuro on noddinaka. Hettulayya maɗa on nagge nge hettatagen yo taw nge timmini duuɓi ɗiɗi ko fanɗi o ko fanɗi. Dammi ɗin tawɗe heeɓi lebbi jeegoɗi e timmini hitande taw ko dammol hisukol kol laƴata kol horaki kol nawna subaɗon ɗo waɗana Allah subhanahu wa ta'ala. Andita baraji mun ɗin Allah inni ka deftere makko teddude lan yanala allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wo Allah subhanahu wa ta'ala wi'i kanko wo wona ƴiƴanɗam ma tewo on o faala ko honɗum hirsanda ko fi Allah ɗum ɗon o faala. Nelaɗo maki alayhi salatu wassalam wondema ƴiƴanɗan ɗan sintay ka Allah taho siɗan sinta ka leydi. Wakkilo waɗa layya ma si aɗa no yanñinanma wata wuddan hoore maɗa andita ko waɗɗa kon ko hoore ma waɗanɗa. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah. Kala ko waɗanɗa Allah e moƴƴere kon a taway ɗon ñande janngo subhanahu wa ta'ala ka Allah no walanima. Awa tinnore layya meɗen on hara en nennaali wakkilo ɗen anditen hirsugol ngol ko tuma iidi on juula wo si hirse wona atti iidi on juulede. Juulu iidi on ha gayna hirsa layya maɗa on. Yo Allah newnan en o jaɓana en o walla en. Andintinen noon hara a yejjitali horugol ñande jeenayi donkin on kango wakkiloɗa horana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah montante junubaji maɗa feƴƴunodi e fewniɗi duuɓi ɗiɗi hitande feƴƴu hitande fewnide. Yo Allah newnan ya rabbal alamin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.